De luchtballon. Romke, Tomke, Janna-Joe en Kornelia binne op in feest. In ballonnefeest. Op in stik lân stean allegear ballonnen. Wat in grutte ballon! Dy binne wol no sa grut as ús hûs. Nee, nee, se binne wol sa grut as, as ús flat. Nee, se binne sa grut as, sa grut as de loft. Wa hat dy opblaasd, Kornelia? Mei, mei, ien mei in hiele grutte mûle? Dy ha se net mei de mûle opblaasd, Tomke. Dêr sit waarme lucht yn. Wêrom sitte der allegear touwen oan, Kornelia? De ballonnen meie net samar fuortfleane. Se sitte mei touwen oan de grûn fêst. Sjoch je 'm wol? Ja! Hé, der sit in bakje oan dy ballon. Wat moat deryn? Dat wit ik wol. Dat is in koer. Dêr kin minsken yn stean en dan gean se hiel heech de loft yn. Ik ha wolris in ballon yn de loft sjoen. Ah, mei mar sjen. Dat is in moaie ballon. Romke sjocht in ballon mei allegear kleuren. It liket wol wat op in reinbôge. Oh, meie wy yn dy ballon, Kornelia? Ja, dat kostet in hiele protte jild, Tomke. Safolle haw ik net. Oh, spitich. Ik wol ek sa graach yn in ballon fleane. Ja, krekt as de fûgels, hiel heech yn de loft. Kom, we gean fierder. Der binne noch folle mear ballonnen. Se kuiere by de ballonnen lâns. Der binne in hiele soad. Ballonnen mei moaie plaatsjes en ballonnen mei nammen derop. Hé! Hé, moatst ris sjen, dy ballon! Dêr stean wy op! Se sjogge in giele ballon mei fjouwer plaatsjes derop, Kornelia, Janna Joe, Romke en Tomke. Wat in prachtige ballon! Oh, in Tomkeballon! Dêr wol ik yn, dat is leuk! Mar eh, dat kin net. Fierstente djoer, sei ik ommers. Dan komt der in man oanrinnen. Hy laket. No, wa hawwe we dêr? Romke en Tomke en Kornelia en Janna Joe. Soene jim by myn moaie ballon sjen? Ha ik dy net moai makke? Ja, prachtich. Meie wy der eefkes yn? We wolle sa graach mei dy ballon fleane. Ja, dat wol ik wol leauwe. Mar eh, jim binne noch wat te lyts. Dat kin net. Mar jim meie wol eefkes yn 'e koer sitte. En dan meitsje ik in moaie foto fan jim. Ja, ja, leuk! De man set Tomke, Romke en Janna Joe yn de ballon. Ik, eh, ik hip der sels wol yn. Sa, moai stean bliuwe, eh, dan sil ik myn fototastel ophelje. Dit is leuk. Dan sitte we toch noch efkes yn 'e ballon, hè? Ja, mar we fleane net. Ik wol sa graach de loft yn. Net sa seure, Tomke. Dit is dochs ek fijn? Romke tinkt nei. Tomke wol graach fleane. Miskien wit er wol wat. Romke springt út de ballon. Hy draaft nei it tou dat oan in pjeltsje sit. Hy pakt it mei de tosken beet en lûkt deroan. Hé, Romke, wat dochst no? It tou giet los. Romke sjocht nei de ballon. No kinst fleane, Tomke! De ballon giet omheech. En de koer ek. Heger, heger. Ja! We gean de loft yn! Oh, leuk! De koer giet noch wat heger, mar dan is it boem, ho. De koer giet skeef. Hy falt op 'e side en Kornelia, Tomke en Janna Joe ek. Se rôlje oer elkoar hinne. Au! Au! Myn foet! Kornelia, do leist op myn foet! Kornelia giet gau stean en lûkt Tomke en Janna Joe út de koer. Se binne allegear wat wyt om 'e noas. Se binne sa skrokken. De man fan de ballon komt deroan draven. Hy pakt it tou beet en set de ballon wer fêst. Hoe koe dit no? Is it tou los gien? Romke seit neat. En de oaren ek net. Se bin bliid dat se wer op 'e grûn stean. Ballonfleane is net sa leuk as se tocht hienen. De man set se op de foto. Foar de koer. Want se wolle der net wer yn. Moat jim ris sjen. No haw ik ek noch wat leuks foar jim. Dankewol. Danke. Se krije allegear in giele Tomkeballon. In lytsen. Dy kin se sels opblaze. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.